Кӑҫалтан водитель удостоверенине илме йывӑртарах пулӗ. Халиччен экзаменра 20 ыйтуран 18-шне тӗрӗс хуравламалла пулнӑ пулсан, ҫӗнӗ йӗркепе кашни йӑнӑшшӑн тата 5 ыйту хушӑнӗ. Автошкулсенчен те ҫирӗпрех ыйтӗҫ. Ҫак кунсенче Шупашкарта 3 автошкул ӗҫне вӑхӑтлӑха чарнӑ. Канмалли кунсенче вара пирӗн республикӑра чи маттур водителе палӑртрӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Кунта хутшӑнакансене йӗпе ҫанталӑк та, юр та хӑратмасть. Чи кирли – хӑвӑртлӑхпа тимлӗх теҫҫӗ вӗсем. Автомобиль спорт тӗсне аталантарас тӗллевпе тӗп хулара иккӗмӗш хут «Шупашкар водителӗ» ӑмӑрту иртрӗ. Хальхинче тимӗр урхамахпа ҫӳреме кӑмӑллакансем «Шупашкар-Арена» пӑр керменӗ ҫумӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Параллельлӗ парковка, ҫӗлен, хапха тата ытти йывӑр хӑнӑхтарусене арҫынсемпе танах хӗрарӑмсем те парӑнтарчӗҫ. Водитель удостоверенине илеймен ҫамрӑксем те ыттисенчен юлмарӗҫ, хӑйсен ӑсталӑх шайӗпе тӗлӗнтерчӗҫ. Машинӑпа эрешлесе ярӑннине курма чылаййӑн пухӑннӑ. Ӑмӑрту судйисем вара спортсменсен кашни хусканӑвне куҫ илмесӗр сӑнарӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене виҫӗ ушкӑнпа палӑртрӗҫ. Арҫынсем хушшинче чи ӑста водитель ВАЗ-2101 машинӑн хуҫи пулчӗ.